Shalom. Selamat hari Minggu mah dihita saluhuna. Neng pukota mah perminggota. Tabarade mah roha do pikirata. Tapuji matuhata marede mahita. Marhite-hite guarni de bata ama. Dohok guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohok guarni todi perbadia. Na tumo palangi dohok tanoon. Amen. Songonodo ditok Tuhan Jehovah. Jowon na maahu. Jala alusakku maibana. Saidong anakku do ibana jupa hagugutan. Peluaukku do ibana jala marumulia ibana bahenokku. Saya pamahapokku do ibana sarimatua. Martua do nahudul di pangudingan ni natumibuli. Jala namian di linggoman ni pargogo na suatu dosan. Nama doktu Jehovah. Hapo rusakku jala partano batuaku. Debataku marhaposan tuhodo ahu. Haleluya. Martan yang mahita. Alia manamin na di banua gijang. Disuruhodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Ase disegay ak kaulan di sibulisi. Say padunga mahami marhite-hite todim na beriyay. Asa unang tarpedem hami di bagay sa dosa.
Alai asa monang hami sahat ro di ujung. Jala asa mardame hami saliling di tanoon. Pai masahat hami Tuhan uluan na surasuda. Marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kita puji Tuhan ta, mari dimaita. Tabegema patit di debata di minggutta sadarion imana tersurat di Psalmen 50 ayat 15. Jala jauh ma'ahu jumpa di hari hagugutan asa hupaluaho asa dipujiho ahu. Celinahu jaho kami. Jala jauh ma'ahu jumpa di hari hagugutan asa hupaluaho asa dipujiho ahu. Atong rak mangidogogo mahita tu Tuhan debata lahu magulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Kapuji Tuhan ta mari demaita.
duk marohata, tatopoti madosat tanah gudang ini adopan ni debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, para si roha na sumurung. Aman di Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami hala perdosa na dangolon, ro tujolo ni habang sahabadiami, manopoti jala mga kuhon dosa nami. Masajok do warsahe hami ho, merhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambainan nami narawai. Dang wahulungi hami ho siyan nasaruha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang dosod diri nami hubahin hami. Dibaheni kamaduri mas mujala uhumamu hami tuhamatean saliling niniling nai. Alay na mapurus mahami ni waing tu asi ni roham nagudangi. Mangido siyan nasaruhan nami hasisan ni dosa nami sa luhut na. Sayurupi mahami paubahon roha nami ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham si Pangulo hami, doho ala ni guarmu na badiay. Ale Tuhan, saya si maroham di hami halak na dangolon. Amen. Tabigi mahatabaga-baga taringot tu hasisan ni dosa. Sungondo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diasahi ho ahu merhite-hite sian akka dosam. Jala nunga dilojahi ho ahu merhite-hite sian akka hajahotomu. Ahu tutu, ahu sadiri manalesai akka pangalosim ala ni hadirioku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Terpuji Tuhan ta, mari demaita. Tajahama hatani debata turpu di minggu di hari minggu info kafit on iman atar surat sian Matius 4 memuka sian ayat sada satu ayat 10 sada. Tajahama mergati soreng dungi ditogi hotot di ima Yesus tohalongonan asa diwujuni si bulisi ibana. Dungi didapotton si pangujuni maibana nin nama molo natutuho anak ni debata dok mabation gabe si panganon. Dungi diteguhon si polisi maibana tuhuta na badiai di pajongjong maibana tu atas bagas joroi dungi nin nama mado ibana. Dungi nin na Yesus mamado ibana doon didok surati dan jadi ujunanmu Tuhan debatam.
saluhut nai lehonokku do tuho molo oloho marsobatu ahu. Dungai di tadi kersibolesi maibana jadi Roma akka per di surga bakko basi ibana. Songoni masahakna mertua ma akka natu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Terpuji Tuhan ta mari demahita. Tidak ko mahaporsyatay songonan tidak ko ni dongata sa porsyaw di sadok pertibion ra mahita madok au porsya di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosa na tumopalangi dohot tano au porsya di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siya di perbadia andorang sohabuhan ido tuhata na tumaw na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarpajal na ibana di hau pinarsilang na tuwa tu manonetoru dung ditanom na mula mangulu diari patuluhon na manay tu surgo lau hudu di siyamun de bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di simay bana pay mamula sugot tu tanoon maguhumi hala na mangulu do namate au porsea di tondi perbadia jala adong sada huria na badia huria hato panihala Kristen akka na badia doho dihasisan di dosa doho dihatai na mandok mula mangulu sugot daging ni hala na mate doho dihamaluan na sorasuda. Amin. Terpuji Tuhan ta marhitekor punguan ama.
KBG ma titing di huriatta di bagasa saminggon, ima na jahon ni amang sintua siahan. Shalom. Tikting ni Huriata 2020. Sada Guarni Mingguta Sadarion Ima Minggu Info Kapit Topik Jamita Jonokdo Debata Uju Jou Wau. 2. Ruas Napida Sektor Mamuka Minggu Sadarion 22 Februari 2026 Keluarga Amang Firman Baktiar Marojahan Hutapea Inang Roli Sihombing pindah sektor Nasida sian sektor Bethesda tu sektor Yerusalem. Tolu Ruas Nataba Mamuka Minggu Sadarion 22 Februari 2026 Tajakon magabe ruas ni Huriata Ima Sada keluarga Amang Yosua Clinton Pangihutan Nenggolan Inang Kristalen Emanuela June Piptin Matthew Butar-Butar anggota jemaat baru menikah. Alamat Nasida di perumahan Taman Sari VIP Sada Blok M nomor 10 Sada B kilometer onom. Registrasi kakak opat tolu 2 masuk tu sektor Bethlehem. Turuas nai baru pinangidohon ma asa jongjong di ingananda. Masuk pagi. 2. Keluarga Amang Ronald Regen Butar-Butar Inang Teresia Hot Asi Marbun Pidda sian Gereja Kristen Protestan Indonesia Jemaat Khusus Tomuan. Alamat Nasida di Kompleks BDS Sada Blok B5 nomor 20 Sada. Registrasi KK 04 Tolu masuk tu sektor Yerusalem. Turuas nai baru pinangidohon ma asa jongjong di ingananna. Masuk pagi. Segabe ruas na mangulu manasida di Huriata. Opat amplop dana. A. Di hari Minggu Sadarion 22 Februari 2026 Dung Sipul Jamita di Patupa Huriata do Papungu amplop dana tu operasional Huria. B. Di hari Minggu Naro Sada Maret 2026 Dung Sipul Jamita di Patupa Huriata do Papungu amplop dana tu operasional Huria. 5. Pelajar orang tua pelajar Sidi. Di hari Minggu Sadarion Patupahoni Huriata do rapot natoras parguru Malua dohot pangajari. Masuk pukul 10 sada 30 manang Dung Sipul parmingguon arian maringanan di Garejata. Onom ibadah Komisi Bapak PGI. Di hari Senin Marsogut 23 Februari 2026 di Patupado ibadah Komisi Bapak PGI Balikpapan. Maringanan di Gereja Protestan Indonesia bagian Barat Jemaat Bukit Sion. Masuk pukul 10 siawita utusan sian Gereja Ta seksi Ama. Pitu Partangyangan sektor. A. Di hari Selasa 24 Februari 2026 di sektor Nasaret maringanan di bagasni keluarga Amang Sintua Walmen Pohan Inang Resi Enda Mariani Tamba. Alamat Perumahan Batara Sada Blok E Walu nomor Pitu. B. Di hari Rabu 25 Februari 2026 di sektor Bethesda. Maringanan di bagasni keluarga Amang Wilmar
Henry Pandapotan Nahulai, Inang Sintua Korilina Simanung Kalit. Alamat Perumpapan Lestari Blok F Tolu Opat, 10 Sada A RT 44 Utara 5. Pinangidohon ma tusude ruas yang sektor Nasaret do sektor Betesda asa mandohoti partangyangani. Walu ibadah PGI doa bersama. Di hari Kamis 26 Februari 2026, maringanan di IKN, penajam di Patupa PGI doa bersama dohot penanaman pohon. Titik kumpul di Dom BSCC Balikpapan. Torop ni nama dohoti sian ganup huria godangna tolu halak. Sia ulang tahun kelahiran dohot perkawinan. Parhalado dohot sude ruas ni huria pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot perkawinan. Tusude ruas ni HKBP Balikpapan baru nama Kalason di Bagasan Samingguon. 22 sahatu tanggal 28 Februari 2026. Sai pabotohon non mudo tuau dalan hangoluon sun malas ni rohani adopan ni bohim. Aka hasudungan ni roha masa di siamunmu saliling nililingna. Pesalmen 16 ayat 10 sada. 10 warta keuangan doot warta naso di jahahon boi mata jaha di grup WA HKBP Balikpapan baru doho sektor Manang List database HKBP Balikpapan baru. Songonima tik-tik ni huriata di Bagasan Mingguon di pasu-pasu tuhatta mahita saluhutna mauliate. Huhut papungu pelian sada A do sada B, tapuji tuhatta marede mahita.
tes. Horas madita saluna. Barita nauli di hita di minggu ta sadarion ima nanene sian buku Adung Bindutulu ayat 40 sia sa rodi ayat 57. Songono ma tarsura isi hujau kami ma tuhita saluna. Saya mabak do ilu-ilu ni mataku dang marpacadian dang marhasonangan pai manatap manongkor Jahoba sian banua gijang. Mataku pahol sorohaku taringot tu saluhut boru ni hutaku. Sai paburu-buru musuku doau songon pidong so ada paralan. Nunga iredepon nasida nguluku di bagasan godong lam ito paso dopea batu tuau. Nunga pola disalpui alek uluku pola hudok tos manon hosaki. Jadi hupa jojo ma guarmu ale Jahoba sian godong apalana bagasi. Ditangi hokodo suaraku unang tung padao pinggolmu sian hoi-hoiki doho sia anggu-hangguki jono doho di ari uju na jojo au tuho nimmu do unako mabiar ima saatna urian itu hata aksogari suku tuhita ya do hamu tangis teh ya do teh sudah do halak ya tangis debatna duduk na sugut isi seorang sada poso-poso na parjolo pitor tangis dari mana molo isi seorang sada poso-poso dang tangis di mana ngagi metar bena toras naon do na masa nga say mabiar be dokter do perawat bah wasa dang tangis ikut tangis do molo dong tangis poso-posoi iko mekel do na torasna macalas sorana bah seorang be mana alana di hasos orang ni poso-poso di tangis nai do kesehatan nai molo dang tangis di mana ini berbahaya. Jadi memang molo tidak tangis air mata on bahasa jiwa don bahasa jiwa manusia ketika kata-kata tidak sanggup lagi berkata-kata maka yang terucap adalah tangisan dang boy be keluar kata-kata ilu nama manetek ido bana taringot tu na tangison adong do sifat halak maila tangis ati yetong do hagalio ni ada kadang orang juga menutupi tangis nai do ekel lah ido bana adong padohan mekel di siapataran tangis di siabunian dia coba-coba untuk membohongi dirinya dengan tertawaan apa yang gue di bagasan hati-hati nang hancur be ngana saya neng tangis nian anggo binereng dosian pergumulan ni ngolunang tapi dia coba untuk melawan rasa tangis itu dengan tawaan ido sipata molo nataida jala molo di bibel tope memang bodohonon ai seadong jaladong do natangis aka tokoh-tokoh di Alkitab yang go si Daud i pesalmen nai didok hera si panganon nama ilu nai tangisan itu bagikan makanan jujur dari mana tangis ala godang do halak nama kasugi mana banyak orang yang memusuhi dia bahkan mau menghancurkan di hidupnya bahkan diturpuk tau penakin molotaida tangis do si Jeremia mangadungi ido benar didok buku Adung Nakin adong sada tradisi mandok dina tangison si Jeremia inganan na ima di dolok Golgatado di bukit Golgatai adong do di sisa daliang jala adong ma
saat tunengon digoari doi liang ni si Jeremia. Kenapa? Sian liang oma si Jeremia langsung mengadungi bahkan manurat bukuon. Bahasa surat imana turbukon, bahasa tangis si Jeremia, karena dia langsung melihat di depan matanya isurbu hutana Yerusalem. Jeremia langsung melihat di depan matanya kota yang sangat diagung-agungkan dihancurkan oleh bangsa Babel. Bahkan bait Allah Nabi Najongjong ni si Salomo dihancurkan dong. Di depan matanya langsung dilihat. Ido bana hata mengadungi do anggo di buku Adungon. Ido latar belakang ni buku Adungon. Tabayakon sugari holan mamereng na masa banjir na dihitani ita tangis tu ita teh. Apalagi kalau ada di situ aka tondokta, aka keluarga ta, olora, roilu. Holan mamereng sian televisi hita, manang mamereng sian YouTube, banjir da masa di bulan nasalpu di hita, di hitam, di huta, ro di ilu ate. So kan dia mah molotay da si Jeremia dison. Dia langsung melihat kejadian itu. Dang dinna tuninna baritai. Anggot dinna tuninna do, boy tabay do diurui. Nion dia lihat langsung kejadian itu bahwa memang kota Yerusalem dihancurkan oleh bangsa Babel. Itu benar molotay dan nakidison luar biasa do ipukan nakit turpuk tahun marhiti padohan di ayat 40 saya mabak do ilu-ilu ni mataku dang marpacadian dang marasonangan. Air mataku bercucuran melihat kotaku dihancurkan. Melihat bait Allah yang sangat kami kagumi diratakan dengan tanah. Iberang gimana langsung nama saya. Hidup na molo taida di son songo dia do ungkapan haporsiaun ni si Jeremia marado po debata. Molo taida nakin diturbuk tahun oma songon bahasa iman. Pakirimon si Jeremia nakpe mabak ilu-iluna nakpe dak merasonangan di mana sekalipun dia merasa tidak enak ketika melihat kotanya itu sudah dihancurkan oleh orang lain. Nakin didok di ayat 50 sadai songona mataku pahol soraku talingo tu salut boru ni hutaku. Open yang dohonona ternyata ketika bangsa Israel itu dihancurkan oleh bangsa Babel itu tidak pandang bulu. Aigorna pe orang teh. Dang adong istilah orang do boy dohonon ni pelurui manang dohonon ni panahi anggo tu poropuan unak kona panahi da tudak dana unak kona da tu opung-opung unak kona da panahi asing mah molo ketemu panglima parangan tu parangan. Nion na diserbu do sa dahuta. Dang mungkin boy dohonon manang molo dibakar sa dahutai unang honapi da tu poropuan da tu dak danak pasude do korban da. Na dong dihutai kon gabe korban do. Ido benak kite paholso salut boru ni hutaku perempuan opung-opung anak-anak ada yang menjadi korban dari penyerbuan bangsa Babel kepada Yerusalem. Adong dia lagodang do namate. Jala sebagian lagi dibawa ke pembuangan Babel. Odo nama di mana? Babak ilu-iluna. Tangisannya bercucuran. Bah, sono namahami. Bangsa orang yang dihormati kian menjadi orang yang dilecehkan. Ipalea. Tong ma alani pangalona sida do na mardebata siliban ubanda songoni na sida hona uhum. Jadi molo didok nakin di ida debata di boto debata do kondisi na niru pan bangsoi itu banagabi tangis nakin si Jeremia mewakili bangsoi songon na pasaton ilu-ilu manang kondisi psikologis yang mereka hadapi. Buah mahala na tangis ate.
ai holan di ida na tua-tua mula rupani geleng na siya sikola di bereng tangis. Wah mapakilalan natin. Bebek bak do ilulu natin. Pasti dia merasa gemetar natin. Bah, buasa tangis ho buru. Buasa ho tangis ho dul-duli. Sebelum dia bertindak, saya yakin hati orang tua pasti bergetar ketika melihat anaknya menangis. Kalau dia pulang ke rumah, pasti dia bergetar. Dang boy dang. Jalasoni mana nialaman si Yeremia di son bahwa kondisi yang dialami oleh bangsa Israel itu melibatkan semua orang, segala umur, tanpa memandang. Yang penting dia itu penduduk di situ. Penduduk di situ wajib dihabisi. Imanggo konsep nih bangsa Babeli. Jala pola nakin diilustrasikan nasida irede podo ngolukku di bagasan godong lam ditopas suatu batu nunga disalpui aik uluku pola hudok tos manon hosaki hupa jojo maguarmu ale Jehovah sian godong apala na bagas asyanomma sian godong nakimah hudok si Yeremia mangandungi na adong di dolok pertakurahan dolok Golgata. Dia menyampaikan tangisannya kepada Tuhan. Jala didok nakin di 50 nomi ditangi hokodo suaraku jala unang tung padao pinggolmu sian hoikuku doho sian nanggu hangguku. Itu nakin didok di ayat 50 onomi. Bahkan di ayat 50 itu jonok doho diari ujuna jujuau tuho nimmu unang ho mabiar. Ima anggota ida isini turpuk tahun. Nuaing dia manabui putih sian turpuk tahun di konteks masa kini. Naparjolo mangadung di bagasan habot ni rohang. Marasing-asing do respon ni halak. Berbeda-beda tanggapan ni halak. Taro maradopon si taono nama satu donganna berbeda-beda teh. Adong do halak marukil mamereng donganna marsitaonon. Anggo istilah nongon didok ma empati. Turut merasakan. Itu benda malu adong berita duka saya didok halak do turut berduka cita. Empati di. Nadohok doau makilalahon songona hilalahok. Ido molo didok empati. Alai sebaliknya adong do halak las rohana mamereng donganna marsitaonon. Jala godang do bocir penyebab kenapa orang itu bisa merasa ada kesedihan di dalam kehidupannya. Ya berbagai macam bentuk yang bisa kita hadapi di bagasan parangulot tahun bana boy di bagasan habot di rohanakin jala na pasti boy do adong halak las rohana mamereng dongan na marsitaonon ya mungkin karena memang sugo rohana tu na bersangkutan manang dendam mana tu na bersangkutan nak penong songoni kedan na tetap dia bukannya turut merasakan tetapi dia menjadi las rohana mamereng songni. Jala terjadi doi molo tajau di buku Panurang Jona, Junus. Panurang Jona sendiri sogodo rohana molo taida Ninive sudat dihum debata ala niaha ala bertobat nasida. Bagi Yunus Ninive harus dihukum. Tapi ketika Ninive bertobat, Tuhan tidak jadi menghukum Ninive. Buasa bertobat, ala si Yunus dona majamitai. Jadi tong ma over kontradiktif. Ngai mana majamitai, anggo halak na majamitai, alas dia rohana malu halak bertobat. Aleon gabi sogodo rohana
ala bertobat. Jadi di soma molotaida, bagaimana kita memposisikan diri di hadapan Tuhan dan di hadapan dongata nadong di humaliakta. Imana parjolo, baru na paduahon, topik minggu mah, jonok do debata uju jojo wow. Tuhan dekat tak kala aku memanggil. Jonok do Tuhani. Bahkan adong mendeskripsikan bahwa Tuhan itu dia sama itu dengan orang yang sedang berdoa. Bahwa mahala namar tangiang ate. Sedia do tangiangi. Songoni mah jarak ni Tuhani itu halak si pertangiang. Tuhalak na jujut martangiang jonok do Tuhani. Tuhalak na jujut do dah. Alai tuhalak na soya martangiang boy do gabe dau Tuhani dilala. Seakan-akan jauh dari hidupnya. Alani dauna gabe dah kita ada be. Gak dikenal lagi karena saking jauhnya. Bohado bayano do mana dahalak ay jarang do makatai. Tu hita jol mama jo. Ala na jujut do hita makatai do pajupang do sasalaki gabe tatadda te. Kan itu rumus sederhananya. Somalna akan na jujut pajupang do makatai lancar don berkomunikasi. Pasti do lancar. Alai molo jarang do ini pasti kaku. Buah memolo hita pajupang pertama sekali dot halak. Olo do kaku ate. Karena baru pertama ketemu, baru kenalan. Ale molo nga pajupang makatahi hita 20 hari. Bah lancar matong makatahi onon ate. Bang ane tong ale-ale be. Nga saya pajupang ganuk minggu di gereja. Badang mungkin beka aku beda. Ngalancar be ngapa jupang kita teh tikida di gereja mar minggu siangi itong-tong ada muhudul berbaju na motor songono do segala macam nah. Lancar do komunikasi. Tapi kalau nggak pernah ke gereja, nggak pernah komunikasi, nggak pernah ketemu, sih adalah na boy. Boy komunikasi itu lancar. Jadi boy do dau tahilala sahira dau Tuhani lumobi ma molodang pitor di leon pangiduatai. Ya adong cerita don. Adong ma sahala doli-doli dangolo be mana martangiang tu Tuhani Allah dang adong dilihat Tuhani siroka di todina. Jadi kabe didok ma adang martangiang biau. Gak mau lagi aku datang ke gereja. Percuma do saya martangiang yau. Saya rawa orang gat tu gereja, habis so itangi Tuhani tangi aku. Gak bisa kudongan nama, gimana? Ai dong namar tangi yang iho, ilului ho doro kamu, mana holan namar tangi yang iho, ina. Bahwa mai mana? Karena memang dia hanya berdoa. Holan namar tangi yang dari mana terus? Tuhan. Leo marokapo. Amin. Cukup olah ni. Jaladang disadari mana holan namar tangiang dari mana dakyai mana martadang. Asin tidak dalam rokak nanti. Dari mana jalannya datang jodohnya kalau dia pun nggak pernah kenalan sama perempuan. Si dia adalah narokok si rokok di todina mulai mana sendiri be dakyai martadang nanggo pala tu jabuni tulang na. Adong ni si pariban na rubane. Unang jo tu halak nasing orang dalam majo. Ngamura molo orang dalam ate. Aboy ipaksa. Eta pariban malang bakso jo hita. Manot to jo hita. Andape to ngaborgen paulak ko musi. Pawu itu baba tutulang mina. Anggoy orang dalam dapat tong dah. Boy do pelo bolo anggo tu si. Tapi kalau orang yang tidak ada hubungannya sama sekali ya harus berbincang-bincang dulu, harus berkata-kata dulu. Jadi itu memang saya didok dang adong di leon, badang atong tah. Kalau dia nggak cari dari mana jalannya? Ai molo ide butuhan ya non anak burus yang banong gijang 7 luna.
badang col mak biat ya, makhluk jadi-jadian namanya. Gak mungkin dia berjodoh dengan makhluk jadi-jadian. Yang pasti Tuhan itu dekat ketika kita mau berseru kepada Dia. Jono do debata dihalak naolo juju di mana. Jadi ketika kita mau berseru kepada Tuhan, maka Tuhan pasti akan menjawab, mendengar. Sudi hoi-hoi apa yang mau kita ungkapkan kepada Tuhan. Jala godang do cara de debata lau mangaleon manang pasauton akan atapangidoi. Anggo pikirata terbatas do. Ala anggo jalan Tuhan, dia bisa membuat jalan yang singkat, padat. Kita coba madu sifatana berpikir berputar-putar. Buadon non molo hubat songonon, gabi songonan man non. Molo songonon, gabi songoni man non. Pitor pagoda kuah ke pertimbangan ujungna dang diulah dopi manang ngaha ngapitor pitor madele. Di sido olo terjadi di bagasan parenguluat tahun. Alani pesan na padua neng dohono nakin jonok do debata dihalak na jojo tuibana. Na patuluhon ima guar ni mingguta info kafit. Info kafit Jon na mau jadi alusaku memana. Hira sarupa dohot topik minggu nakin. Joku memana jadi alusaku memana. Bila ia berseru kepadaku maka aku akan menjawab. Nagabe perenungan dihita molo di minggu info kafiton. Molo ditawarkan nak itu hita joku memana jadi alusaku memana. Ayado hita jojo di situ nang perenungan ini. Hiado hita pasaton segala pergumulan, persoalan yang ada di dalam hati kita kepada Tuhan. Itu nagabi perenungan mulut tidak di turpuk tahun. Ketika kita merasakan manang menyampaikan persoalan kita kepada Tuhan, sudah dipastikan tadi dikatakan Tuhan itu menjawab. Alusaku memana. Nagabi bergumulakan naso tapasado. Naso tapasado, naso jojo do hita. Holan di bagasa pikira tadapi molo songonon nakin songonan manon, songonan manon, songonon. Dang di pasat di bagasa tangyang na. Padahal sebenarnya yang Tuhan tunggu adalah kapan manusia itu berseru kepada Dia maka Dia akan menjawab. Adiga do jojo wakana porsion asa alusaku imana. Jadi kadang kita merasa sudah jauh-jauh HP holan dipikiran depe. Tak tapasak depe di bagasan rohata marhiti tangyang ta holan di bagasan pikiran depe, tapi kita merasa sudah menyampaikan itu kepada Tuhan. HP tak sah depe tu Tuhan ni anggo holan sebatas di pikiran depe. Alanima melalui turpukon sada perenungan don. Ketika Yeremia melihat orang-orang yang pesakitan, ketika Yeremia melihat langsung kota di mana dia beribadah, termasuk rumah ibadah di mana dia beribadah dihancurkan. Inilah yang membuat dia mengadungi. Inilah yang membuat dia meratap. Ternyata bisa juga hancur kotaku ini. Ido anggo di bagasa pikiran alai di bagasa kaporsiona tong doi mana jojo bahwa Tuhan itu dekat. Jonok do Tuhani dihalak na jojo tibana. Alani marite siat turpuk jami taon tong ma di sosotu hita asa jojo mahita. Marilah kita berseru kepada Tuhan. Jala dijamin do alusaku ma ibana. Tuhan akan menjawab setiap orang yang mau berseru kepada Dia ketika kita mau menyampaikan segala pergumulan yang ada di dalam hati kita. Amin. Martang yang mahita. Moliate rohanami di Tuhan. Nau mamakkulengi hami marhite hatam nabadiai.
mangadung do si Jeremia marnida huta Jerusalem lumobi ma bagas coro dihancurkan imasian bangso Babel. Alani pangalaw na sida dunia ni na marsobat tu ganaganan. Terbuang na sida di parhatoban. Alay di bagasan ilu-ilunay marpakiri mo di mana. Pabuah jonok doho dihalak na jojo tu guarmi. Ido na gabi jamita dihami Tuhan. Ragam aka hamaolon, banyak pergumulan kehidupan yang kami hadapi, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Sipata mekel dohami di siapataran, ale tangis dohami di sihabunian. Alani aka pergumulan persoalan kehidupan na hadopi ami. Alani ajari mahami Tuhan, asa toktong juju hami Tuhan. Diragamnya ke pergumulan persoalan kehidupan yang kami hadapi, jangan kami tenggelam dalam persoalan itu. Alai pahehe mahami Tuhan, asaboy hami marnida kanauli nadinggan naboy patongonommo di bagasan ngulu namiom. Ragam do sihirimon nami siako Tuhan, jalahodo na tuk mangalehoni. Obar tulo maneroham di bagasan ngulu nami sigano pare. Pasu-pasu mahami Tuhan diragamnya kaulon nami diingana nama ragami. Korasi mahami saluna. Patuk akan narikod di tonga-tonga ni keluarga nami. Jalaboy huala cok kami. Huha sababok kami. Huha meleteok kami. Salut asidok dengan dibasam di bagasan ngulu namion. Pasu-pasu akan nakon nami. Na marsikola leon bisuk da pistaran na baru melahir da bertumbuh saya ibu-ibu magodang manasida na karejo saramoti Tuhan na di balik papan nang di luar balik papan horasi mahami saluna leo dihami hai pason tok kami makirim dia kanauli na dinggan di bagasan ngulu namion. Pasu-pasu masa lupa kobasyon ni huriam. Paborhat mahami manguloni di bagasa kolong dami do las deroha. Marsonak-sonang mahami di bagasa kaporsyon nami. Lau madai jala pataridahon lau maneroham di bagasan ngulu namion. Maliati matuhan akaruas ni huriam na tongon di bagasan parsahito pe. Tuhodo pasatami di hagaleon ni pamatang nasida. Pargugoy ma partodion na. Mangalo sahit na tongon niya ena. Pasu-pasu Tuhan na kaubat, si panganon, sinumon, sarana medis do para medis, perhitian ni wasomay, nabuhi mga leon kesembuhat tu na sida. Asa tu akatiki na mangihut, boy hami musira marpungo marsaor di tonga-tonga di bagas coromon, lau mamuji hu pasangapon guar muna badiyai di bagasan peribadahan nami. Asirohan Tuhan. Diragam niya kahagaleon nami pe homa na mga leon gogo jala toktong leon hiras di roha lumobi mahai paso di hami asa toktong boy pakyo muhami gabe sitidangi di bagasan gulmit ngulo nami siap hari moliate matuhan oma tangiang pangiduan dohot hele-hele nami nahusabaho kami Holan di bagasan guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede bahita hut papungu pilihan na paduahon dot dana operasional edde nomor 206 ayat sada do udutna.
huriata martangiang mahita. Ale di bata amanami na di Banua Gijang, kodo haroroan ni saluhut sila leon nadinggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Upas hatami masinilihomi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na husus si julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulo na rajamu itong-atongan ni Huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami gudang ni sileleomi tuhami. Asalam girgir hami madok melihat Tuhan. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang sa pinarbadia mga kuarmo. Sa Roma harajawmo. Sa isau malo maniroham di Banua Tungaon song na di Banua Gijang. Lehom matuhami sa daryon hanguluan siya pare. Sisa madosa nami songon panisanami. Di dosa nidongan na mardosa tuhami. Una kami togyon tu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Di sodako Tuhan de Batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de Batama bohina tuho. Jala di pasaorhoma damena tutodim. Amin.